Dèní tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Mati lèga 23 tut 27 ciq kèní 32 ciq høq tāshàì nø dvtèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Nøt vní shvlē èínøng we tvrá svrarì nvng Farisherì namaq nø mèhut lóngnønge. Pàwálv́m wani namaq nø mvdv̀mlap nø lòngtúní vzáshaq vnvp dø yv́ngshì nìgø vdòngrv́m nø shìrì sharø nvng mvmv́ng mvshv̀r we dvchøng dv̀n vdeq we lóngdòng dvgv̀m rì dø nàshv́mnønge. Namaq nø vsvng mv́rdv̀ngø døngman ra dø mv̀rshv̀m dvtanshìnøng we namaq nøt taq nø nøt vní shvlē wáshì we nvng tvrá mvcv̀n we dv̀n nàdeqnønge. Nøt vní shvlē èínøng we tvrá svrarì nvng Farisherì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaqí nø kàdvtutshúrì dvgv̀mrì svng nàrv̄ngnøng nø døngmanrìò lóngdø̀m rø vwáshaqrì svng dècøpnøng nø kup vkàng maq mvril taq nøngmaq la vl yà ngì pa í nìnø kàdvtutshúrì shvwi shvyǿò we taq nøngmaq nø dá mvbámshì yà ngì ni èwànønge. Namaq yadø èshø̀nnøng yv́ng kèní namaq nø kàdvtutshúrì svng shat yà ngà rì angmaq angcǿ angcèrì ni èínøng we shvkse nø namaq ni èwashìnønge. Wervtnø namaq nvkup nvkàng maqí wapv̀ng yà ngà rì shvngbe wa dègø̀mnøng. Mòngkà tāshìnøng we nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l we ìshøt jejú vtoshì lèlúnnøng.